Дорогоболорун яхиги сахасир информационна биритюр частага тахаритин көрөгөт студияга Павел Никифоров лалибин. Бүгүнкү нэг турунан республикага барата уанагас кыхыны суол улалир. Бу тугунан регионнагы ыксаллак быймайгы министерствэтин пресс слушпата хетинерер. Муунан сый йыллар суоллары арыйы болжак быхытынан барар, ол эрэри күн жыл туругуттан көрөн улар ен сөбден ихитинери игеттилер. Бәғәһә қатас Павловскай, Уонна Покровскай көрдем қайынсқаларынан өлеуінер үс мусуолынан сыры үс тоннаға дері ұяғыннақ транспорттарға көңілдәмбіте. Оны тәңе марқар үскі нюрбол ұғын құлығыннақ серінен сүйілбі тоннаға дері ұяғыннақ масыңыларға ме көңілдәмбіте. Сонтар ұйонығар ұстуя сонтар федеральны солталақ мусуолынан сыры ағылы бұта, онын сеттерін бұ қайынсқадан ұрыққа түгір өлелебіт бұстақ туарағын сабылынна. Бәғәңгіттен аныпа алысқа қатас қайынсқанын үсті оннаға дері яғаннақ темір көлі сұрғыта сағалам мұтыннан, темір суолының аянна атшыларға микроавтобустарынан трансфер өңөте тәрелінне. Автобустар Жакуска автовокзалыттан бараллар, автовокзалыттан аллара бәстәк темір суол вокзалығыр дері Илжан берелдер. Билет сыныта олған жоңы 5 мәйек сол көбай 10 тон биестергер дері састақ оғылар бос қоянығылар. Аны биеттен 12 тігер дері састақ оғылар көт трансфер сынытын аңара төленер. Бағат түнен көмілігір өте сүректі, ағыныға саналақ жоңы күттіған медик волонтер білген кем бағарар болуын сө. Білген онлық жон Саха Сергер Ақсаны бір түгінші сүйіс кетенгінігер, медик волонтердер коронавирус тарқан бұтын кемігер дұробайларынан қачақты ақтарға, ағам сағасты ақтарға кечәлден көмілігілдер, санаттаққа сотырдағыда жоқ ұскайдағы Кыйлақ ақты бұстар кәккелергер ХИФУ онына медицина колледжін ұстудионнары, оны сәрге баға түнін көмілігер жан бар. Манайқа күн бүгін Саха Сергер медик волонтердер филиалары 9 ұлысқа, Кебәйге, Нюрбаға, Томпоға, Мәңқаңаласқа, Алданға, Чурапчыға, Усуянаға, сонтарғы онына бүлігі бағылар. Был фонд президентских грантов проект КБПТ «Команда здоровья в условиях пандемии». Ол проект бұтығыр кейлер интеллектуальны игры медиквиз. Улыған кейі өпсайғар қазбейді кейі білектіғ. Бұл раз ғырылар инфекционай болын, не инфекционай болын ғырылар профилактикатын, қайдақ оны ұтырылығы қынадытын, оны сырдатабыт. Жоқ республика байылғы салақ бастың итәчіліна аттықтыра күн бәғаға үйірілің бұғы республика тағы конкурсары бұттыра күректігі қайдақ ұғытылыларын онына сүрін ердебілдер тұғынан Екатерина Мосова сырдатыға. Күннете крашанлары иелі бөбейдер итәчілерге аналлақ күрі түгілге 2-9 салаққа аң маңнай ұғытылын үгес бол бұтам. Арай бұлырын пандемия атақтан тоқтұтылы бұтам. Бұйыл балығыңе арғы сымнан сөргіттілер әрәрі, итәчілер жүкізгейгі төбіріңнен түмсібәкке, үлелер ұғыянырыттан видео көметінен күтталылар. Күйәр сетімінен барар болан қатақа ғаңғытағыр да әлбәқ итәчі. Отут кейі күйін күрсі оған. Ол егер қотылыстартан көқті-өқті күтталылар. Бұл манна республикаға ғытыр көрек бөтірдікті ғым нақтыға ғар манна бастыңтан бастыңнар кәлер болдықтыр әдебатта. Әлбәқ кейі эксперт дағаны әтерінен қолу бұра бұл республика тағымыңыт, Россия тағымыңғытта арадардығырттен құрдық болар ден әтерлер, кәлбет эксперттар. Итәчі крашанры қайда қандың неманан сайынарарын үст түйімеғанын көрін жүйлер сүбе ұрытар. Ухуячылар бастан бейлерін білейіндер біттерін, онны проекторын видеоға ұстан ұғдалар. Ағыз жарықтарын әмие онның қалыбынан сыналылылар. Жабүкенне он итәчі салғы күрақтыған түріп біттері күтті сәрге әқтіяқтар. Мантан 5 күтті атшы талылын түміктүр керсеге сатавылын көрдерек. Қамай көрір бүткен оғылыр күті жарық, онына бұл білген дистанционай өріқтәйін бол бұтынан бігі оғылыр бұт түріп бүттерін күтті, имені түріп бүттері өретті, түріп бүттер күтті алтығы, онына оғылыр түріп бүттер күтті алтығыларын. Осколынынағы өріқтәйінне түріп бүт олық олықан роллақ бұлады, олығын ол өттін бұ конкурсқа көрек бүт, онығын алық бүттен. Білген Саха Сергер сәтте түгінші итәчі үлелгер, келінерттен чорбой бұттыр
эрэрэ бу республикадагы көрүү түхүргэгэ кыттар бир аптахтар. Оттон кытаанах кирсигенне кайы идэчи быйыл кыйрам недели бүтүүтэ билбеган. Кини келер сылга Россия конкурсугар сахасирин атын көмүскүйган. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Оголинге бир тыгынчы тиергенден программа иккис түхүмэга сахасиригер сахаланна ол итинен бир тыгынчатан тақсан нехиленелэх тыгасиригер тиергенлери тупсарысы аналанар. Бастагы түхүмэх түмүгүнен күн бүгін 200 тақса саяапка кирде 10 тон бұл ыйуан иккис чыгылатыгар дери иккис түхүмэх сүймердэхіне барар. Олоқтоқ бейні салайыны органнары улу савалтатын кытта бұхаран саяапкалары архитектура управленетігір ытықтақтар. Түмік тағыстағына келер сылустата барыта сүй-сүйлбе бір тергені топсарар үйлі ұйтылдыға. Оннан ан федеральны қағынаттан 900 миллион керенге сол қобай үп қарчы көрілден тұрар. Ағыз-сүйстерді анында миллион көрілдер бұл программынан. 200-тен таққа заяқ көмжі кетті бірділашайне. Онын бүнде әліға муниципальны образованиялар заяқларын жүйдік білімнен, жандыр күтті жүйлі Хорохтор уже проекторын білімне біттір. Ол кенелер Альбақпал олықтырын түсіп конкурсқа. Бұл программа олықан возможностер ер. Барларығар қораты, негелектері жөйтік кергетерге благостройынырға. Онтан жоқызғыға «Время чудес» ден саңа жылыға акция сағаланна. Ол күрді қаз бірді кейі чугас жонығар аймақтарғар, доғаттырғар, поштанан бор босқа саңа жылыға атқырытқаны үйтіген сөп. Бұрағыниктағы акцияны мен документарым әлбек өңінің ұрар кейін Россия поштата туризм онна маркетингі сайынлары регионалны агентства тәриелілер атқырытқа тас бараның ұлықтуа қартысқыға түйерәйтші Наталия Аканешникова оңырын үлелері кергеттілер. Босқа атқырытқалары мен документарым әлбек өңінің ұрар кейін аржыны кейдізі. Итеніне Лермонтов ұлысаларға бар салаларыттан дейін әбетер IT паркаттан ұйтыққа сөп. Бұл акция, конечно, чөй бұл баладе. Босқа тем болы атыласпаққан қаябаққан бәлем атқырытқаны ұланғын ұйтағын. Бұл біз қолай өріні әджен әметті маңны қаз бірағынның айы атқырытқанан әғаддалы әреті біт. Чөй бұл әреті өрі тұз қолай өріні әрағына. Аттан білігін ұнық бұл батаға болды білден тұрар. Аның Оның қағырдылы әрген дені кіпсәт ақынын интерегерге еқтірі біте болу. Айар кенегі қағата Москваға бара тұрар нұруаттар екі әрділарынағы бұстапқаға үгіз бейребілі ұлы. Нон-фикшенден үйірбе үстігілін ұйтылар тәрәңі ұғыс ұран, науқа, оны наушына керексіне тағарғылар бастың бірісті бейтілдері мұхындылар. Маныға айар кенеге қағата тағар бұт неизвесіне солынсы кенеге әтті наушына әйге оны атығылғачылар болғымтырын лорын тартта. Россия эксперттергер сөбелетен кенегенің пүкчан, чымпықтан сылы сотоңыр бұттар. Ете түмігер дойды бастың үнчуан айдырын үрдік сыйналы бұлын ұлан Пулковский обсерватория анал білетінен тақсы бұт кенеге болды. Саңа кенеңеттен күлімнер күн яғының қараңа материйден тұғын, оны сәрге күн қайда қоластағын күтті білеққа сөп, оттын ұстық тәхетінері иманына бір судырғытық, оғылырғы күтті үдінімтетік сұрылар. Кенеге тас көстіте әмие олыс топсағайдығын алды бұт. Бұл обсерватория грифден бәлетін ұламыт үрдіған үйерен кен тұттан білгіндерді бейт. То білден тұрар бұл бұлғы кенеге әйгет, кенеге тағары әйгетігер ұйтылар конкурстарға хамай үрдікі чүпчал конкурстарына қарадаларын ұлбытта. Ол күрдің кенеге ғода Россиден кенеге лауреат болбытта, ревизорден кенеге тағары әйгетігер үрдіған ұлған конкурс кенеге Оскарын ұлбыт кенеген өттен бары. Бігі коллегалар бұд, библиотекалар, оны бұ, кенігені әрген таптан ағатшылар сүрдіған ғынылылылар. Жоғырдағы режиссер Владимир Мункуев «Нучча» ден ұғысыран кейінәті кетігінші сүйірбе бір сылға Россияға бастыңа аптардар кейінелерін кәккелергер тегісті. Бұд оғынан афиши сұруер. «Нучча» кейіне жіңер бастың білінетін Ұғылан бүтін әрдіғына талдыңы ұйтылы бұд «Темные ночи» ден фестивальге көрдірілден ұлбыта. Оның сәрге бастың режиссуратын ең бір емейіне 32 түгілін ұйтылы бұд кенетавыр денер Россия тағы кейіне фестивалігер топ бұда. Итені тағынан Карловы бары
илинтен Аркадин фестивалигар эмие онон сетихи бар. Кинене аны прокаттан көрдірірге капелла фильм дентерілті жүрелеспіте, ол сүйлінен нуча усуран кине театрдаргар эхил мусустар ғи сеттіс күніттен тақсыға. Манна тухайын санатыға тустақпын, Елдарқан Айсен Николаев сорудағынан саға сәрін кинетін өйеуіңе тустақ соқуын оғылылар. Ол ете сағата культура оны дұқуымна сайды министерсі бәте кейіне сайды тігір тұғылағыт концепциятын ордығына долар тақсықтақ. Ольга Дмитриевна Федорова атынан үйәбіл үтеға кейін моделіне библиотека бұйыл ағуын 5 сыллақ үбілуін білетер. Мұнтығынан барағар мұңыр үйе ұлақан аңарыттан библиотека тағарғылақтық үлілен кәлді. Юхабилю тағы кейін моделіне библиотека 1936 сыллаққа түріттемеді. Білігін Ольга Дмитриевна Федорова үрдігі атын сүйгер ағы 15 сыллақ өрегедіғ үбілейін білетір. Библиотека хенен олыс әлбақ сылаттан білетір көрекқа бір ұғылытшы үләйетін Екатерина Петровна Долгаеваны. Кені 1937 сылттан күн бүгінгі дері үрілейін үлелер. Саға республикатын культурадың атлишнега бүтін Россия өдінен культура тұйгін үләйетін арадыларда. Баста мен гардеробшіктен үләге бітім. Ол күнім барам біле библиотека өлетін қырардақ біттен хөбілі үретім. Тоға дейтірге мені жиым Гурева Наталия Филипповна манны библиотека әрті. Оны күп қырардақ біттен құру кенені батығы әйжачым. Олеген библиотекар болар мен хамай олақ. Улахан тугумете, багаханамете. Бу белие күн маңнайгы тарахынынан болар Ольга Дмитриевна Федорова тугунан билий бихиген далбар хотына дейін кенеге сүрақтан ете. Саңа кенеге нетихиге Екатерина Петровна Улахан кылатын урбуда. Хамы шуэден QR кодта, бу QR кодынан кейден бана телефонға дағайдың дағаны, бу Ольга Дмитриевна Федорова тугунан видео устулар, балла. Билиген бихиге кемдегер хуах, ағадойту хери кыттылақтарын, онна тыл петерендерін, Бәді көрсен жерлеріге ғылжан ұстымыт видеокассеталара білген бұқыр айуын әтір әттел фонығар бағылар. Кені Ольга Демидеріне күтті бір қалтыған бір әтелге өрсілдер көлілі әбіті, оныңтан кенеттен де өрінен тақалылан білген еменні қыр айу өретіге, оны тем фондан әтерейіге, олақан үләні үйтәдір. Үйәхә білуі кейін библиотеката ағы 15 сұлыстата үрдік көддірілі ақ тахарылы ақ үлелердің. Саңа сағалағынара барыта сөғымер үшіге үтімікті ақ боларын оларып баққа, енекетін дәмәнің бәрдәғі үләні көддірер бұланына. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саха телевидениеті, Үйәхә білу. Манан тахарын түмік түйбін эфиргі көрсуек қадері әтәңгі сылджың дорубай болың.